lampanna tena mempa nammotere'. Pa'arkami mae naboya. Sikkoja anjo tau. Aduh, Dek. Oi, Ki, kamae ko, Ki? Kamae tu pole, Dek? Battu kamae ko tu singkawe? Dek, ngapa kontu, Dek? Kamae baju dulu pela. Ih. Inai, baju apa sih? Minum ballo. Aneh, Dek. Tamu ko jadi ko lunai, tamu ko anu, anu, kalennu. Dek. Tamu ko pun jajar-jarenna, tamu ko. Kamae tu pole, rung, rung. Tamu ko tu, tamu ko, siram minum. Tanu na ulunna. Are, Kamu mau apa? Oh, kalau mau apa? Kenapa, Bu? Nyaman ji. Are, kurung. Iya, itu. Nugappa battu nginung ballo kamu tu. Nah, apa yang poin? Sekalian kini mau tinro. Are. Tinro mako nang. Are. Masih goyang cini ke. Ya tau minjia tena mata-mata. Poi, cara ngapai tinro? Tena mata. Ambangung ko nai. Apa mintu kalupar? Ngapai tu nyi suro tinro? Are. Tinro ko paeng kamu.